Ағбан городтағы Лениннің орамазындағы 63-ҷі турада 1953 чылдаң сығара 1976 чылға читіре хакас чонының саблығ оолғы, писатель, поэт Николай Доможаков чуртаан. Ол пастағы хадылдағы ӱс пӧліктіг, улии 97 квадратный метр квартиразын республикадағы писательлерге ӧнетін адап халғыс салған. 1949 чылда Николай Георгиевич Хакасияда хоо сӧс устарының пірігізін тӧстеп алған. Анаң пеер 70 чыл иртіп парды. Республикада чарлалған писательлер чылында чайаачылар туразын тыхтап, иптеп алар оңдай табылды. Николай Георгиевич чуртаан тураны хайраллапчабыс, алғысчабыс, хайдағ ізіктер полған, хайдағ мында потолок полған, аны прай хайраллап, иптеп, артызып одырчабыс. Піди сағынғанда, уғаа аарлығ чурт пу. А аны иптеп саларға кирек ох. Чахсы иптебеен, тыхталбаан ниме изіл парча. Проектті хоосчы дизайнер Ольга Ожегина тимнеп пирген. Анаң пу пастағы ла палғалыс нимес, чиит кізі ідӧк книгаларны аймах хоостарнаң чазирға хабасча. Іди олғаннарға адап сығарылған кинделер уғаа кӧрімніг пол парчалар, оолах-хызыҷахтар хайиин чахсы тартчалар. Хоосчы проектке чайаачылар туразының хаҷанғы сағызын кир салған. Амды мында писательлер пірігізінің тӧстегҷізі Николай Доможаковтың музей пулуңазы полар. Аның столы ӱстӱнде печатный машинка турар. Тудынған пасха даа чапсых ниме-ноолары чон хайиина сығарылар. Мында кізі ӱзӱгі чох поладыр. Ырах-чағынғы чирлердең килген туристтер хайди дее пеер чол тапчалар. Оларны турыстығ удурлирға идіп, иркін алтап тӧрзер иртчең пӧлікті иптеп парчалар. Мының алнында мында харасхы полған, амды стенелері чарых, полы тӱс, пӱдіріг тоғыстарынаң айғасчалар идінҷек Анатолий Чонковтың холында істенчеткен олар. Олар прораб Пётр Калмаковтың устаанынаң чахығларны прай ипти толдырарға кӱстенчелер. Дизайнерский проекттер, где артых и хынығ, и то, что ниме разнообразный прай нимес. Ну, хайди тирге, ответственный тоғыс мындағ, аны итчебіс мында сырлапчабыс, потому что всё-таки культурный ниме пу помещение прай ниме. Аннаңар кӱстенчебіс мағат идерге прай ниме опыт. Ол тоғыстың салтарын Наа чыл алнынҷа толдыразынаң паалир оңдай полар. Пазағы чылда тізең тоғыс узарадылар, мынаңар чайаачылар туразы прай пӧліктерін иптеп аларға пӧгінче.